Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Right. Na ika20 ni siga ni vula oqo o Maji. Sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Da na baci lavo wale ga oqo, loma ni vica tale ga na siga oqo, da sa na baci vakamoce tale na vula o Maji. Right. Da kidavaka tale yani e dua tale na vula vou. 30 days of September. E, bula vinaka Tua, o ni bulabula vinaka kemuni, o ni kilikili mo ni bete. Ai, na yaca ni bete qo? Ia, yaca ga. Na gauna oqo e dodonu meda sa na rairai bulabula tiko. Na, meda na qarauna tiko na ka eda kania. Au vakarogoca tiko na nona vakamacala tiko dua na gone yalewa. Io. Dietitian. Ena dua na video ena noa. Vakamacalataka tiko na gone yalewa oqo na nona kauwai, o koya na nona cakava sara ga na video ena noa. Tukuna o koya na nona kauwaitaka na levu ni mate e sa yaco tiko ena noda itikotiko ena gauna oqo, na noda veikoro, na noda veitikotiko. Right. Sa levu tiko na somate. Sa sega tiko ni levu na soqo ni bula, na soqo ni vakamau, na soqo ni cava meda cakava. Sa levu tiko ga na soqo ni somate. Sa levu vei ira na wekada era sa liu tiko yani ena yabaki 40, 45, 30, 35. Sa dredre tiko na gauna oqo meda raica na kawa iTaukei me yacova tiko yani ena yabaki ni bula ka yalayala kina vei keda na iVola Tabu. Right. Yabaki 70 na yabaki ni nona bula e dua na tamata ena vuravura oqo. Io, vakacava ni sa tiko na noda tiki ni siga ni sucu, sa tiko tale ga na tiki ni siga ni noda sa qai yani? Na Kalou o koya e solia vei keda na nomu bula ena vuravura oqo, mo vakayagataka na nomu vakasama. Right. Mo na ka mo kania, na ka mo na gunuva. E dua na ka e sa veivakamatei tiko vakalevu na gauna oqo vei keda na kawa iTaukei. Ya na noda sa sega ni kila tiko na cava iko kania. Right. O sa qai yani, sa lesu mai na gunu yaqona, o sa raica dua na veleti sui, sa cevata tu na kena uro. Se o cuvara ga na kania. Right. Ko na ka qo na dau tiko vei tacimu. Ko mosi tiko na sere na lekaleka tiko na nona icegu. Sa levu na kania na kakana e vakabutari vua na waiwai. Right. Sa dodonu, sa sega vei keda na gauna oqo na kawa iTaukei meda raica. Meda kania vakalevu na kakana draudrau. Vakataki ira na noda qase e liu, ira ni ra lesu mai na iteitei. Saqa mada na dalo me kedatou ivakasigalevu. Right. Kerekere sara tu ga na dalo me sa vakaraubuta. Qai ga o bu, e sega ni yani vale ni nodratou vale ni kuro, e vica na vu ni bele tiko kina. Dresuka ga mai vica na drau ni bele, mai biu e dela ni dalo ya. Vakabutabuta ga kina. Dalo civi? Dalo civi. Oi. Dalo civi, kena wai. Io. Vata kei na bele. Right. A ratou vakasigalevu sara ga kina. O kedatou na gauna oqo. Io. Mo qai solia vei dua na gone se dua na gauna oqo, dua na vuvale me ratou kania na kakana vaya. Dredre, dredre. E, baiga ni tavu. Qori na baiga ni tavu. Ko na tauvimate qori o tacimu, baleta ni o koya ni dau suka na gunu yaqona. Ni dau caka loloma na gunu yaqona. Gunu yaqona qai dau vakabutara toka ni yavu na dal. Dal, qai davo tu i cake na rokete. Koya e sega ni kania na dal, cuva na rokete. Cuva na rokete me buno. Koya na vu ni kena mosi tiko na serena. Ia sa dodonu na gauna oqo, sa dua na ka keda sa taleitaka vakalevu o keda na kawa iTaukei na gauna oqo na kania na lewe ni manumanu. Right. Ke qai dua na kakana e saqa i vale, e sega kina na lewe ni manumanu. Sa bau dredre sara ga na kania. Ko na kania tale ga vakalevu na fast food, kania na slow food, dau tukuna o qase mai na koro. Kania na slow food, ko e saqa vamalua. E? Buta vavinaka. Ko na fast food ya, ko na waiwai. E? Sa via kana ga vaqo tavuteki. Ko ya ko vakavuna tiko na tauvimate. Se cava tu? Dina, keda na gauna oqo meda tea tale ga na keda kakana draudrau mai vale. Io, sa ni vale. Na vakamatautaka, dua tale ga oqo na vakuko yago. Na levu ni ka eda vakaosotaki keda kina na gauna ni cakacaka. Right. E kauta tale ga mai na slack vei keda. Io. Ni da dabe tu na office, sa slack na cava? Slack ga o io. Mai le au. Se na cava slack? Sa lesu tu ga yani sa da lai relax tu, e. Io. Cici tu mada, se tu mada ga i vale qo, rubilaka tu na dadanisi mo aerobics tu. Wasea mada vei keimami na Dredre Ga Mo Cegu na technique tiko vei iko. Baleta ni o, vaka me siga na mataka lailai, yadra na 3. O tiko mai ya, waraki ya, mic tiko na, qo keirau qo na, ena Dredre Ga Mo Cegu. Na technique cava tiko vei iko, o bula balavu tiko ga i dem. Sa bula balavu qo na, kila na cava o bula balavu kina. Io. Baleta au dina tiko. Oi. Au dina tiko na itavi vakacalati vei au. Io. Au sega ni buluta na taledi ni veivakamarautaki. Right. Au nanuma ni sa tukuna ka au sega ni buluta na taledi ni vei. Ia. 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 Au sega ni buluta. Tarai ena qai soli vaikuritaki. Sa dina. Vo 10, vo 100. Sega ni vaka qo. Qo cei? A votu ga e dua na vuana. Ia, sega, dua na itukutuku dina, itukutuku tiko mai, ke ga meda na qaqarauni vakavinaka kina, na noda, na backyard farming man, Mike. Io. Io, kevaka e tu so na vanua lala, na nomudou daku ni vale i muri, dou tuku vakayagataka tu me nomu iteitei. Right. Tea tu kina so na kakana draudrau, vakataka na bele, right, na kaveti, na tomata. Qori. Kevaka e rawa ni tei kina na papukeni, right, me rawa ni vakayagataki tu na veisiga mai vale. Ni rogoca na ivakamacala qo, e vakauqeti iko me cancel na battle? Sega, na battle e sega ni cancel. Kemudrau ga mo drau vakarautaki kemudrau na venue vata kei na polo. Io, au kauwai vakalevu noqu sarava tiko na nona ivakamacala na gone yalewa na dietitian qo. E kauwaitaka kina o koya vakalevu na nona vei keda na iTaukei. Sa levu na mate dole. Se sega ni dodonu mo mate. Sa kau tani tu na bula, sa ratou biu tu mai na veitinani. Baleta gone ni cala tiko na kakana iko kania. Vata kei qai sega tale ni vakaukauwa yago. Qai gunuva vakalevu na yaqona. Sa qai vakaosoosotaka tu na nomu vakasama, me lai stress tu na nomu vakasama. Ena so na ka sara ga e sega na betena. Ena vuravura oqo. Ko ni qai vaya, ni qai baleta na gauna yaqona sa na kacivi nomu bula vaka ga tukuna tiko mai kea. Ni sa na tu mai cake, vaka ga tukuna ko na turaga ni Namosi ya. O sa na qai rai sobu tu mai. E sa raici iratou na nomu veitinani, raici nomudou na, ni sa tu vaqo. Sa dua tale frail taka tale tu na nomu wasa. Sa dua tale na frail, frail iko cakava iko. Sa dua tale na frail, frail sa cakava o koya. Dau qarauna tale ga na ka o vakasamataka. Dua na ka tale ga vakavuna oqo na noda rairai qase. Na noda mate tolo. Io. Se koya na noda vakasama. I keirau raici iko tiko ena, iko vaka o qase tiko i keirau. Au a rogoca. Au a rogoca. Levu na ka e tu qori, rogoca. Ni vakasamataka vakalevu. Se mo tu vaqo, mo vakasamataka tiko, isa na wati ko na vakawati tani. Se, isa na wati ko na cakava lotu ko na ka. Ko ni vakasamataka. Io. Na vuravura qo, vuravura ni veilomani. Koya, keirau raici iko tiko ni qo, iko sa vaka o qase tiko vei keirau. Ko ni vakasamataka vakalevu na, de dua tale na ka cakava tiko na watimu. Io. Vuravura qo, vuravura. Ia vaka me cakava lotu ko dua na ka ke vunitaka tiko vei iko. Io, koya ga qori me qai tarogi o koya. Na cakava tiko. Io, iko na taroga vaka. Io, na taroga vei koya, taroga vei koya. Toso mai ke. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, vinaka vakalevu Punjas. Sega wale ga ni veitokoni tiko vei iratou na timi ni Drua. Io. Veitokoni tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena nomuni dau vakadredre na lewe ni vanua. Ena gauna dau presa mai kina na cakacaka. Io. O osooso tu na vakasama. Io. Ni gauna dau dredre kina. Era tukuna na vuniwai, qori e dua na wai ni mate vinaka, dau kauta tani na stress. Right. Ni vakasama, ni gauna o dau dredre kina. Sa rauta na lomaocaoca, na itukutuku ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Dua qo, kevaka o suka mai na cakacaka, dua na ka bibi. Io. Mo na dau kila na gauna donu, na vanua donu. Io. Mo vosa kina vei nomudou ta, se vei nomudou na. Io, io. Ena kaukauwa sara ga ni bibi ni cauravou. So, ni da qai suka tu ga ena cakacaka. Qo iko vosa tiko vei tinai ya, vei keda kece. Baleta qo, vosa vakamalua. Au vosa kece qo vei keda, baleta tu qo ena koro ni cakacaka. Io, io. Eda tu na veikoro ni cakacaka, na ka kece e saumi. Nomu curu yani na vanua ni vakacegu e saumi. Na ka kece, na livaliva, na wai, na bili, ka kece era saumi. Me vaka iko dau gole tiko na vanua ni vakacegu sara qo, teitei sara qo. A cava qori na masi? Sa, io, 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 io. O keda na gauna qo, bibi na nomu sa suka ni vaqo ta, se suka ni o na. Lako yani, kevaka sa ciqoma dua na qiri mai na dua na tabana ni sa sivia, sa due tu beka, se sa tiko beka na arrears. Right. Gole yani dabe vavinaka, tukuna vakadonu vei koya. Mo sa qai curu sara ga ni vale, mo sa qai curu sara, sa qai suka na job. Io, mo sa qai curu yani, so, ni da qai curu tu ga yani sa vuka mai, ei, na arrears, o ratou ya ratou qiri mai, ei, au na mate. E vaka qo tara tu dua na vo tou viriviri lai. Ena laurai ena keda irairai na noda stress. Io. Mai ke, ena laurai. O na qase totolo kina, so sa vaqo, isa. Au sa qai curu tu ga ni sa vuka tale mai vaqo. Na ka bibi mo kadruva. Na. Se vakavitua. I tini ya vo kerekere sara vakabibi kevaka o sema tiko mai na. Qo na itukutuku me baleti keda, rogoca mai. Kua ni o stress taki tama ya vuci. Vei kemuni na marama. Io. Ni keimami sa dau suka yani na cakacaka na turaga. Io. Kevaka e tiko so na ka qiri ni arrears. Qori. Se sa ratou lesu mai ko talevu, ratou mai tukuna na itukutuku ni dua na oga. Right. Ogaoga ni nodatou vuvale tiko. Waraki nomudou ta me curu yani. Io. Me kua ni qai curu tu ga yani vaqo, sa qai mai, nodatou. O, vakamalua. Io. Me dabe mada koya, me cool down. Io. Caka mada me na ti. Io. Drau veitalanoa na watiqu. Na itautau sara ga ni vosa. Me dau, na noda dau tauca na noda vosa, na noda dau veitalanoa vakaveiwatini. Me malua. Me tau na dela ni vakamatau. Right. Vosa vakamalua. Io. Na watiqu. Io. Ratou sa qai qiri oti la me qo mai Subrails. Right. Nodatou arrears ni TV, ni fridge. E 50 na dola me saumi sara na macawa oqo. Oi, sa donu, ena qai saumi na watiqu, vinaka. Io. Cava tale? O rau tamadra levu na gone sa qai ratou lesu ga qo. O ratou tukuna tale ga na nodatou bulubulu na oga mai na koro. Right. Na caka tiko na macawa rua mai qo. Nodatou itavi tiko e dua na kamunaga. Right. E lima na dramu karasini. Vata kei Kauta lomalagi, masulaka qori lomalagi. Qori sa levu. Vata kei na basi. Dua na lomalagi. Dua na nodatou itavi tiko sa tukuna mai tiko na tamadra levu na gone. Io. E dua na kamunaga. Io. Me kamunaga levu toka. Right. Io. Me lima na dramu karasini. Donu. Io. Vata kei rau ni rua na dalo bisulu. Vata kei na kena iotioti ga tukuna tamadra levu na gone na basi ko me viu sosobo i Lautoka. Sa kere a dali. Na basi tale ga ko me na veiusa sobu i Lautoka. Sa nodatou itavi tale ga. Au sa na bolea ga, ko ni qai vakasokotaka na tiki qori, me gunu vakadrodrano. Dua ya ka ni karua tale ga. Io. Ei. Kevaka e suka bera mo ta, se suka bera mo na, kakua ni press-taki koya. E vinaka na vuvu se set. Suka mada ga yani vaqo, e? Suka mada ga yani vaqo i Dems i Tiniavu, kevaka sa suka e no Dems. E, lavo sa qai oti kina mo example, e tu qo e dua. Hug-taki koya, e? Hug-taki Tamiyavu mada. O yau taci, au dau tukuna, e vinaka na bula ni vuvu. Io. Io. E vinaka na vuvu. Talo. Talo mada, talo mada. Experience. Au sega ni dau vuvutaki neitou na, e kila vakavinaka tu o koya. E vakarorogo tu mai o koya, na sega ni rawa ni na cakitaka na itukutuku. On my, on my. Au tukuna vei koya, au sega vakadua ni vuvutaki iko. Ke dou veitaura tale, se veiwali vata na tavalena, se cava, se tu ya. Right. Ia, ko kaya kina o yau, ni ka vinaka na vuvu, baleta mo vakaraitaka tiko vua, e sega tale ni dua au vinakata me lamau e daligamu, sega tale ni dua me vinakata me vosa kina. O yau ga na watimu. Io, iko na sega ni vuvu? Ke balebale cava ya? Sega ni domo. Sega, au. Fake. Au sega ni vinakata meu vakatatao. Na bula galala o koya. Kevaka e veiwali o koya, veiwali. Baleta o yau, dua tale ga na gauna, na veiwali tale ga o yau. Io. Me kakua niu na veiwali tiko ga o yau, au tarovi koya me kua ni veiwali. Kevaka e veiwali, veiwali. Kevaka o via taura tale, taura tale. Baleta o yau tale ga, so na gauna, na veiwali. Sega, iko veigauna. Ia, dua na ka bibi ya, me da veitalanoataka. Dua na ka sara ga. Io, taci, iko dau vuvutaki tiko. Au sega ni kila na vuvu. Mo vaka mo kila, ni qai me rogoca qo ni o vakamacala tu na vuvu. Dua na yasana ya, kevaka au vinakati koya dina, e? Au sega ni kila kina e dua na ibalebale ni vuvu ya. Ia na tu na yasana ni noda qarauna, e? Na noda dau gole dua, dau gole dua na soqo, me qai nodratou soqo o Tinaiyavu. Qai iko se bera sara ni kila vakavinaka o ratou na tavalena. Io. Mo qai o gunu yaqona tiko, o lako i vale ni vakacegu, o qai lai lesu mai, lesu mai vua na vakaturaga levu. Sa rau veimokomoko tu o Tinaiyavu vata kei dua na tavalena. A cava rau cakava tu dua na veimokomoko ya? Rau danisi tiko. Okay, open air o yau. Set tu. E, rau danisi. Kevaka ga me cakava dua na ka, ko na bitu ni bolabola, me qarauni koya karua. Me mokoti Tinaiyavu sa tu. Rau dua na ivakatagi ya sa ka vakamalua sara ga, rau veimokomoko tu loma ni vakaturaga. E rau danisi tu ga, iko qai sega ni kila iko ni o. Two steps, e? Ni tavalena dina ga. Tu ga mai tuba, yawa, yawa. Sereka. Se cava tale? A sa ca tale vei au ya. Me sa voleka vaya, sa ca. E cava e caka kina? Sa ca yani sa voleka. Tabu kaka, no, no. Iko Mika, kevaka o qai, o curu mai, o qai bua. Io. Qai caka na danisi. Sorova, sorova mai Clark, kena levu na kena vinaka. Kena vuravura qo. Sorova, sorova. Au dau tukuna vaqo, na dau tukuna tu na itukutuku. Io. Ni da se bula, ni se tiko vei iko na icegu ni bula. Right. Vakayagataka sara na kena kaukaua. Ni se tu vei iko na icegu ni bula. Baleta ni sa ligamu se remu, ka kece sa oti. Ni se tu vei iko na icegu ni bula, kitaka sara na kena kaukaua. A dina. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ka vuna na biubiu tu ko na mai na koro, lai tu ga mai na vua. Sega ni vaka qori. Biu tu na cava tale. Au dau solia tu vei Tinai Jone na galala. Io, vinaka vakalevu. Keve na gauna ko sega ni dau taleitaka sara ko na taura tale, na danisi, na gunu yaqona. Ko sa tu sara tu ga, e. Ko i liu, keirau se qai veiwatini, au tukuna vei koya, raica na ka kecekece qo sega ni sogota vei au. Kevaka iko via danisi, danisi. Ke o via cava ga na ka iko via cakava. Ia meu kua ga. Ka kece. Sega, ka kece kua. Io, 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 io. Ko na danisi ko tano saka tiko i na Vatunuloa ga, se vale ni danisi. Danisi. Danisi vana Vakatunuloa na gone ni soqo. Kevaka lai danisi tale vana vale ni danisi, sa dau tani tale vei tale. Okay, tau vale. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Namaka tale tiko ga na siga Vakarauwai qo. Io. Mai na rara levu na Churchill Park mai Lautoka, na nodrau calidi kina na timi ni Drua kei na timi ni Waratahs, e double header na qito. Io. Ni tukuna na double header, kena ibalebale sarava na timi levu ni Drua kei Waratahs ni sivi na 1 ena 5 na miniti. Right. Ni vo e 25 na miniti me 4 na kaloko na yakavi. Sa qai qito kina na noda timi ni Fijiana Drua. Right. Vata kei na timi tale ga ni marama ni Waratahs. Sa ra yalewa qo, au sa wili siga tu ga qo. Ei, sa ra yalewa na cava? Vukelulu ga qo. Lotulevu, Vakaraubuka keitou sa qai sobu. Au ga e dua na siga. Vei kemudou mai na yasayasa vaka-Ra, dou vakasaitaka tiko na nona movement na gone qo. Io. Kevaka dou raica na nona movement ni movement cala dou na vanua qori mai Lautoka, dou video taka, dou send taka mai vei au na video ya. Alright. Qo ni Vakaraubuka. Io. Keitou na gutuava nodratou keba na Waratahs na bogi ni Vakaraubuka. O na qai sara na Vakaraubuka. Vakaraubuka keitou qai. Qo ni na qito na siga Vakaraubuka. Test, test keitou, test na mic na ka kece, na sound ka kece me set tiko. Oti ya na bogi ni Vakaraubuka, keitou na veisiko vei iratou na Waratahs. Timi ni yalewa. Tou lai veisiko vei iratou, dua na kena mata pauta kea. Pauta na cava, ratou tere gunu yago, qo ratou na wawa ga mai na management lelevu sara ga, qo ratou na trainer. Oh, right. O coach, o assistant coach ni timi ni Waratahs ni yalewa. Io. Ratou na waraki kemudou mai, warai ni ratou na gone yalewa. Ia, ke sa na vaya, keitou sa na toso tale na neitou gole, me keitou qai gole mai na Siga Tabu, bogi ni Vakarauwai. Ia, kemudou Mari Seven sa ra tagane. Mari Seven sa vaka qo e dua na siga, Lotulevu, Vakaraubuka, Vakarauwai, ena veiqaravi voli kina o Tua. Ia. Sa na qai veitomani tu ena Vakaraubuka, Vakarauwai. Oh, local, local. Ena local game. Sa vakaraitaka tale ga o Sir Kolinisau, ni oti sara ga na sotasota ni Mari Sevens qo, na noda timi ka na kauti keda kina Hong Kong Sevens, o koya sa na kacivaka. Right. Ni oti sara ga na Mari Sevens. Right. A boi yawa sara ga ya. E dau vatu ga na kena ivakarau. Io, sa na qori kemudrau ni sa na kacivaka tuatua qo na yaca. Kauta mai vana Dredre Ga Mo Cegu, me kaciva kina. Turaga kei na marama. Io. Sa i koya qo na noda timi, sa mai digitaka na noda coach vou, o Sir Kolinisau. Okay. Me sa na matataki keda ki na qito levu ni Hong Kong Sevens. Ena imatai ni yaca. Naba dua. Io. O Ouch Mama. AKA, AKA, AKA. AKA Paula. Io. Roko Tuiveikau. AKA cava tale? Io. Me vaka me ke qai vaya, me qai matai tu ni yaca Ouch Mama. Io. Na cava na valasalasa? Na cava rau na tukuna o ira na sarasara. Ena vakasara ga ya na kena kacivaki. O yau kila i Taci. Na gauna au se dau se vuli kina, e. Keimami dau nanamaki kina qito levu ni Mari Sevens, right, baleta ni dau kacivaki gona kina na timi ni Viti ena qito ni Hong Kong Sevens. Ni oti ga vaqo na Marist, dua tale na event tarava sara ga na kena announce-taki. Right. Na timi levu ni Viti me na matataki keda kei na Hong Kong Sevens. Ni gauna ya, se bera kina na HSBC World Sevens Series. Ni se bera, se bera. Se ka levu tu ga na Hong Kong Sevens. Me qai kacivaki e dua na yaca me matataki Viti ena Hong Kong Sevens. Uu, ya dua na itukutuku levu ya. Qai gunu yaqona na yakavi ya sa post mortem taki sara tu ga kei na cauravou ya. Vakadua, vakadua. Vata kei na timi ni Viti. Sa na kauti keda. Ia, ya na ka e wanavu toka kina o kedaru na nodaru gole na Mari Sevens. Sara tagane. Sa vakaraitaka o Kolinisau. Ni oti sara ga na Mari Sevens ena macawa oqo. Sa na kacivaki tiko na timi ni Viti. Right. Ki na qito levu ni Hong Kong Sevens. Na vakanuinui vinaka tale tu ga na matimi ni White Dove Brothers, qo na matimi ni Nakorovou, Kubulau mai Bua. Ni au sa bula re, eratou mai Nakoro qori. Eratou na mai vakaitavi tale tu ga na Mari Sevens, right. Vakabibi tiko vei tavale Ravilewe, vei Sepo, right, kei na ratou kece sara na boys. Eratou veitokani voli mai na yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga kei na timi ni Vivili Tigers. Mai Savusavu. Qo ratou na biu na laini, cici tu. Qo na timi ni Vivili Tigers mai Savusavu, qo na nodratou sa ucu yani kina na Ganilau Park mai Savusavu me ratou lai qito. Sa ucu yani ya. Qai nodratou bena levu vaqo, qai taba tu yani kina dua na tiger. Qo na Vivili Tigers, io, sa qai taba tu yani va na nodratou bena levu vaqo. Dua na tiger. Sa qai dua na parrot. Oi! Sa vaka sara mai qo, ai, tau, io. A nanuma ga de nomudou timi qo na yacana Vivili Tigers. Io. Ia sa lai taba tu mai qo va nomudou bena qo, sa taba tu mai kina dua na parrot. Sa dua na taubale sa via buka. A tukuna ga mai o ratou, io. Na yaca i koya sara ga na tiger qori, na yacana sara o parrot. Ia ratou na mai vakaitavi tale tiko na macawa qo? Sega ni macala. Oi. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na veitimi. O ni sa register oti mo ni na vakaitavi ena sotasota levu ni Mari Sevens na timi. Ira na cauravou era na qito qo na Mari Sevens. Era na show, e. Right. Baleta ni sa na tu sara ga kina o coach. O cei me kacivaki na yacana? O cei ena digitaka o koya. Ni na oti na Mari Sevens. Me na matataki keda yani kina qito levu ni Hong Kong. Dua na ka drau liana tiko se sega? Na cava? Vaka na ka qo e sega ni veisau, e? Na cava? Marista na yabaki vica sa oti ya. Donumaka na draki tale ga da donumaka qo. Io. Vaka me season 2, e? Donumaka tiko ga na draki ga ni, draki ni yabaki. Na draki ni yabaki, ko vaka me tau na uca. Right. Ko a cancel kina na vica na yabaki sa oti ya. Right. Donumaki tale na yabaki qo. Na cycle. Io, na cycle, e? Io, ni gauna ni veisau na draki donumaka tu, yaga me da na, au a sara Mari Sevens e dua na yabaki ya, na gauna e kacivaki kina William Ryder. Me qito va na timi ni 2005. 2005, e? Qito mai kina o koya va na timi ni PWD Bure. Right. PWD Bure. Na gauna e show sara ga kina o koya. Qori. Qai digitaki kina na 2005 tale ga ya, a caka kina na World Cup, World Radio Day. World Cup Sevens. Right. Melrose Cup. Melrose Cup, ia na World Cup Sevens mai Hong Kong. Isevu tale ga ni gauna. O koya gole tu ga mai Wainunu, right, mai qito tu i Suva, qito tu i Suva, gole sara i Ra, lai curu sara mai vei na timi ni PWD Bure, qori, mai qito sara na Murray Sevens, sa gole sara me lai qito. Gole sara tu ga mai na koro na mai sara qito, au qai saga sara noqu igu tu. Ni o koya lai qito yani vua na Natovi Sevens. Koya caka mai Natovi, ni se bera na Murray Sevens. Saravi koya mai kea. O saravi koya mai kea. O jau mu mani mai sara qito tale, a sa ratou PWD Bure, jesi lolo. Qai ratou mai qito vua na Murray Sevens, sa jesi damudamu. Au qai vaqara me sa kacivaki na yacana. Se bera kacivaki na yacana. Me keirau lululu mada ga. Keirau qai lululu ni se bera ni gole o koya vua na Hong Kong Sevens ena yabaki ya. Au na vakabula tale tu ga yani vei William Ryder, io, me bula re. Io, bula re. Sema sara tu beka mai Nabouwalu, na itikotiko mai Nabouwalu. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni ko sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena vei kemuni kece sara na cauravou, right, ni na vakaitavi tiko na Murray Sevens. Qito sara vakavinaka, qito vakaukauwa. Me rawa ni kacivaki na yacamu. Ena siga Vakarauwai qo ni sa na cava na Murray Sevens mo matataki Viti kei na Hong Kong Sevens. Io, oti ya, drau sa na qai kacivaki o kemudrau na, mo drau na qai tale tu ga. Vakacava ke sa kacivaki mo drau qai? Au sa sarasara oti mai Hong Kong Sevens, 2002 sara. Io. Au sara qito kina vua na Saughton Stadium. Kalasi rua me. Oi, au kalasi rua. O tacimu kalasi rua? Oi. Kalasi rua kina qori 2002. 2002, se kalasi rua. Ratu Luke Memorial School. Sa dina. E, se tu vinaka sara tu ga. Ka na gauna ya daru tu sara tu ga mai kina mai Hong Kong, taci. Daru, a? E sa vakawati tu na gauna ya. 2002. Right. Lai dua tale tu ga vua na marama ni Hong Kong. Au lai vakaicili tu vua na dua na otela, na yaca ni otela qo na Baden Powell Hotel. Na balebale. Na Baden Powell na yaca ni otela. Na yaca ni city levu au lai tu kina, ena city levu qo Kowloon. Kowloon City. Era na kila vinaka o ira na sa dau lesu mai Hong Kong. O Hong Kong, o koya e dua na yanuyanu vakataki koya. Oi! Vakataki kau, kevaka au na vakaraitaki qo, au tiko i Suva. Tiko kina na otela kau vakaicili tiko kina, o Hong Kong, koya e tiko mai Nukulau. Oi, vodo waqa tale. Qai vodo waqa. E rua na gaunisala ni nomu gole ki Hong Kong. Iko vodo waqa, se ena yanuyanu o Hong Kong vata kei na city levu o Kowloon, e semati rau tu na tanala e tu ena boto ni sauloa. Sa dina. Iko na qai vodo tale na lori. E boto ni waitui. Boto ni waitui. Sa na qai o cici na loma ni boto ni sauloa, mo qai basika yani ki na Hong Kong Island, na vanua ka caka kina na qito. O mo sese ko. Io. Io. Kevaka iko dara boto ni sauloa se ko vodo waqa? Au vodo lori. Boto ni sauloa. Boto ni sauloa. Sa cici tu na loma ni tanala, na loma ni boto ni sauloa, sa qai vakamacala tiko vei au ko na gone ni Viti ko draivataki au tiko na ko Mike. E ca na vanua daru sa ciciva tu qo, daru sa tu qo na boto ni sauloa. Oi! Io, oti qo daru sa na qai basika yani ena yanuyanu o Hong Kong Island, na vanua ka caka kina na qito. O se au tu tara mada. Ena loma ni tanala ya. Ena loma ni tanala ya, iko lai cabe tale se buca tu ga? E lako tu ga ni vakadonu vaqo, sa qai lai basika mai na dua na vanua tale tu kina dua na gate. Na vanua ya mo sa na qai sauma kina na vaka iko sauma tiko na nomu toll. Iko sauma tiko, sauma i kea mo qai basika yani Hong Kong Island. E, o voliti sa tu tale tu i cake. Vakadua. O voliti ravi tu vana sa ni kaya. Sa qai o basika i Hong Kong Island. Ni qai tu tale tu mai vaqo i yanuyanu o Hong Kong. O qai rai lesu tale mai o na raici Kowloon City tale, ko na city levu o Kowloon. Io, Kowloon ya wili tale tiko i Hong Kong. E, io, rau wili tu vaka i China. Oi. Kowloon City, Hong Kong. Vaka me mainland tiko Kowloon. Sa dina. Iko na qai mai Hong Kong, mo qai mai mainland, iko na qai tale mai Kowloon, sa na qai mai vana airport, na vanua qai mai vodo kina. Raica yaloyalotaka ga vaqo, Kowloon City, o Suva, o Hong Kong Island, o Nukulau. Nukulau. Na cava soti ni kania mai, ni kania mai ka, duidui vata na kakana i Viti se duidui, levu na kakana au kania ka, au qai wavoki tiko dua na siga, au sa qai wavoki tiko tati, au qai wavoki tiko sa via kana dua na yakavi. Au sa qai lako mai tuba noqu otela. Sa kani Hong Kong. Au sa lako mai tuba noqu otela, au sa qai raica lesu e vei na noqu otela. Au sa qai raica na sign ni Baden Powell Hotel. Au taubale, taubale, au tiko ga au rai lesu tiko. Meu raica tiko ga na sign ya ni otela. Mo kua ni cala noqu lesu mai. Mo kua ni cala noqu lesu tale mai. Au sa qai gole yani ena dua na vanua, dua na valenikana. A vakasaqa tu kina dua na turaga ni China. Au qai curu yani loma ni valenikana qo taci. Na ka kecekece e tu na loma ni valenikana qo era bula tu. Na gata, na boto lelevu, na duna, na beka, na veimataqali ko na manumanu va era tu na loma ni valenikana qo. Digitaka na boto iko. Iko sa qai gole ga yani, iko sa na qai digitaka na cava iko via kania. Ko iko, iko sa digitaka ga, o ratou sa na qai toboka bulabula mai, sa na qai kau mai, sa na qai mai musu, caka vata na kena sauce ka taucoko, sa qai biu mai vana nomu veleti. Sa dina. Au sa rai vaqo, au raica na beka. Au raica beka qo, au sa kania oti mai na koro. Tovolea na boto, boy. Au raica na gata. A vo dua tale ga na gauna dua na tamaqu ya mai Naitasiri vakawati yani na koro. Vakasaqara vei keitou na gata, au sa kania oti tale ga. Right. Au raica na kakana kece ratou, na duna, na qari, na lobster, na ka kece kece ka, na vuaka au raica tale tu ga e loma ya. Sa kania oti tale ga. Sa qai, kakana qori tabu sara vei au na kania. Io, on. Au sa qai raica na boto. Au sa qai raica na boto. Qo i taci warai ni vaka na boto tiko qo vei kedatou, boto rairai ca qo ratou qo vei kedatou. Qo tamani boto lelevu qo. O, boto rairai ca qo, ni ka levu. Tamani ka lelevu. Au sa raica ga vaqo na boto, au sa kila sara, ko qo meu sa na tovolea e dei qo. Ratou sa qai dusia vei ratou, ratou qai toboka mai. Koda! Toboka, koda me lua. Toboka mai, ratou sa qai mai. Vakamicita ina. Musuka na domona, sa qai cece tani na kulina, sa qai musu vakamamate lalai na lewena. Sa qai ratou cakava na kena sauce. Ratou cakava na kena sauce, sa qai saqa, sa qai biu mai vei iko. Au sega ni kania taucoko. Au vinakata ga meu tovolea. Meu rawa ni lai noqu mai, noqu italanoa lesu i Viti, niu a lai kania sara na boto mai Hong Kong, na noqu a gole a lai sara qito. Otioti na daru kana vata. Au kania ga dua ga na tikina, au kania vaqo sa qai, e kana vinaka sara. Io. Ni sa ra cakava vata kei na kena veimataqali sauce na kai China, wow. Tino mai vakatovolea mo vakasaqara i vale me vaka na miti. Sa qai, na boto tiko vei kedatou, na boto paisoni tiko vei kedatou. Oi. Ia, sega ni boto paisoni ko tiko vei ratou, na boto laukana, boto lelevu sara. Oi. Tamani ka lelevu qo. Ni sa ra tu mai vaqo na loma ni kena bolo vaqo, tete ko na domo. Domo qo savu sara tu ga i ra na kena uro. Oi, oi, ko dau tara na lawa ni ra voro lai siwa na marama. Io. Ko qo tara ga na dream. Tara na boto. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni ba ni gunu yaqona, sa rairai carubi tu na iobo. Right. Ena ba ni nomuni gunu yaqona na gauna oqo. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena loma ni nomuni veivuvale kece sara. Donu vinaka. Marama tina, sa ra vakayakavi tiko na gone. Vakanuinui vinaka tu yani ena ibe ni kana, ena yakavi vinaka nikua se na vakayakavi cava e vakayagataki tiko mai vale. Ena yakavi nikua dua beka na kuro rourou, dua na kakana oqo sa dede sara tiko oqo, warai ni kania. Boto. Boto meu loraka. Na rourou, vakalolo. Io. Qai dola i loma e rua na tini samani. Uli. Via tara sara na kana rokete. Au sega ni dau kana niu. Io, me vakarakara. Kemu. Iko sega ni dau kania na ka lolo. Dau. O ratou kana niu ora. Uni, levu la na ka vakadomobula sa ora kina o iko. Me dua na kuro rourou vakalolo, me lolo soko sara ga. Me sa qai, sa qai dola i loma ni kuro rourou e rua na tini samani me vakatomata sose. O, na vakarerevaki tale qori. Sega e. O yau me vaya me rourou vakarakara. Ke oni loma na mate. Ke sega, ono mada se me vasile. Na cava tale o lai vakamate? Ko na kania na lewe ni manumanu valevu. Se qai tu veitalanoataka tiko mada qo na kana lewe ni manumanu. E vakadua ga na dua na yabaki. Sa rourou vakarakara sara ga qori, sa kokoya sara ga. E set sara tu ga o koya. Dodonu vinaka sara ga. Rourou vakarakara ga qori, nomu laveta ga mai taqeva na nomu bowl, qai lobaka kina vakalailai na moli, na rokete. Rourou vakarakara sara ga vakadodonu. Iko Davis, vakatovolea mada na boto. O cei? Mo qai, me tukuna vei tinai, me qai dua na siga mo gole yani sa bau taqe mai na kemu rourou. Oi. Sa daba vakarabaraba tu mai kina. Ko dua na gauna au vesu kina mai na koro. A mosi na batiqu. Eratou a qai caka tukuna vei au dua na qase ya, me na iwalewale me oti kina na mosi ni batiqu. Ko dua na kena iwali vakadomobula. Sa mosi mai na batiqu, sa qai tukuna vei au mo tobo mai dua na boto. Bobo na gusuna, mo kasivita na loma ni boto. Oi. E oti vakadua na mosi ni bati. Me sota na gusudrau. Sota na gusuqu me yani loma. Me vakadalagataki na gusu ni boto. Io, mo kasivi loma ni boto. Oti ya mo kasivita na gusu ni boto. Io, mo kasivi gusu ni boto. E oti sara na mosi ni batiqu. Kakua ni, e se macala mada, e a vaya, baleta na ka tukuna o koya vei au, oti au cakava, e a mana. Io, baleta qori ni o kasivita. Tovolea mo vakavolekata mai. O na vakavolekata mai, ke, ko na bati mai lutu tu ena tubu. E sega, e. Na qai vo ga na yava nei muri. Vakavolekata mai na gusu ni boto, vaka mo drau cuma sara, mo cumataka na gusu ni boto. E, na batimu kece ko ra sa lutu ya. Io. Same time, era vaga mai qo. Direct sara ga mai kina. Maniwa. Ora ni vinaka tu yani na yakavi vinaka nikua. Au rogoca tu ga na talanoa ni boto ni cava qo na nona kana boto mai, ko vaka au ririko tale. Ko vaka au rerevaki kemuni tale. Sega, ko ni rua, e kila, dau ka vinaka meda dau lai vakatovolea eso na ka e ka vou vei keda. Dua na vanua iko qai kina vaqo gade kina, o raica e dua na ka vou. Tovolea mo lai vakatovoletaka. Io. Vakatovolea tu. Au dau sega ni rawata mo lai tovolea dua na ka vou e sega ni. Io. Au dau rerevaka. Na cava ga vakawati kina, ka vou ya? Sega ni me ka vou, ka vou. Vou me na. Ni vakawati e dua na na draki ni bula ka vou. E sega, sa da raica tu ga ni ra cakava tu na noda qase sa da laga mai, sa ka vou tiko na vakawati. E cava ga qo lai siova kina mo vakawati. Siova kina mo vakawati. Ai, me cava, meu galili, me lutu yagoqu. E cava na galili ni cava, ni, io, ni na wadra balavu, ko ra kau koto mai, da sa raica vei ira so na qase, ko ra bula dawai tu. Io. E raica ni ra galili vakaliu. Vaka i Momowili. E, kua ni vosa vakaqori. E, na nomudrau momo ya, nomudrau vaqara mada na watina. Dua na ka bibi qo, na noda vakayagataka na veika e tu wavoliti keda. Io. Se na gauna ni volivoli, mo dau maroroya vinaka na nomu plastic. Ia, ni volivoli. Na bag. Baleta, lai volivoli ka tarava, o rawa ni vakayagataka tale. Me reuse, recycle. Na cava qo tukuni kena me tava na plastic o tu toro mata sa oti? Veivagataki gona, na recycle, na reuse. Se na dau veitalanoa tu ga na gauna vuku ga ni plastic. Ia, au dadabe tu mai vale na noa, au vakawilika tiko na nodra vakadidike na so na scientist na noda vuravura. Qo ra scientist mai Amerika. Era vakaraitaka tiko na scientist qo na noda na qarauna sara vakavinaka. Right. Na kena vakayagataki tiko na plastic ena noda vuravura. Right. E kaya kina o ratou na scientist qo mai Amerika, e dodonu me na qarauna sara vakavinaka o ira na bulia tiko, ira na bulia, sa qai mai soli vei keda na lewe ni vanua, da qai mai vakayagataka o keda na lewe ni vanua. Right. Oti ya, da qai sega ni maroroya vakavinaka na gauna eda sa vakayagataka oti kina. E tukuna na nodra itukutuku na scientist qo, ni kevaka eda na vakasabusabutaka tu na kena viritaki tu ga vakaveitalia na plastic ena yasa ni noda vale, ena tau mai na uca, ena wai ni uca qo ena kuitaka sobu na drain. Right. Na drain qo. Waitui sara. Ena kuitaka sara na dua na uciwai, na uciwai qo lai sema vata sara kei na waitui levu. Right. Sa na kuitaki sara na plastic ya kei na noda wasawasa levu qo, e tukuna tiko na vakadidike ni scientist qo, ena 2050. In 2050, kevaka keda na sega ni qarauna vakavinaka na kena maroroi na plastic, ena noda wasawasa levu qo na noda vuravura, e sa na lailai na iwiliwili ni ika, sa na levu na iwiliwili ni plastic. Sa dina? Na noda wasawasa levu sara na noda vuravura levu ya. Kevaka keda sega ni maroroya vakavinaka tiko, ni sa lesu mai na volivoli, sa kau plastic mai, tovolea mai dua tu na nomudou bag lailai vale, biu tu kina plastic. So tale na ka vakayagataki e vale, vakayagataki tale kina na plastic. Kua ni oti ga na nomu volivoli, o sa taura na plastic ya, o biuta tu yani, o ceburaka i tuba se o. Da vakavinavinaka tale ga na vei supermarket gona qo, sa sega ni vakayagataka na plastic levu, e? Io. Sa vakayagataka tiko na bag. Io, sa vaka ga ya, 50 na sede. Ko ga ya na vakadidike era tukuna na scientist qo, kevaka eda na sega ni qarauna vakavinaka na noda maroroya vakavinaka na plastic. In 2050, io, sa na levu tale na iwiliwili ni plastic ena noda wasawasa levu qo, sa na lailai na iwiliwili ni ika. Ni ko sa na sega ni mate, sa na donumaki iko na 2050. Sa oti na ika. A cava o nanuma me sa isosomi ni ika? Au na kana bato. Ora ni vinaka tale, io, na ika vinaka nikua sa sega na ika ena rua, io, ia kevaka me na yacovi na 2050. O koya yacova? Kevaka me na yacovi. 2050, sa tiko laqo, sa 2024 laqo, 2024, qai lani qo 30, 40, 50. Io, balavu. Balavu. Au na yacova na. Io. Yabaki ni bula qori. Kua ni leqataka. 2050. 2050. Keda 2050, sivi tale. Wa! Io! Ei, o tuakaqu qo. Io. O koya e dua tani ko kana madrai duidide. Na gauna sa qasi kina vaya, sa ra tubutubu vei koya na mushroom. Io, a cava me tukuna? 2050, dou na yacova. Io, e sa na yabaki vica? 2050, sivi tale. Ui. Ko sa na yacova na 70, a sega ni qai wili cake. A wili sobu tale mai. Au tiko mai na dua na siga ni sucu na. O sa na qaqalo. O sa tubu siviti ira. Au tiko mai dua na siga ni sucu na macawa sa oti na siga Vakarauwai, dua na turaga naita mai Kadavu. Yabaki 80 na qase. Ui. Au mada ga au dabe tu na siga ni sucu na Vakarauwai, au admire-taka. Isa. Mai Vatuwaqa? Au sa qai qo i Suva ga, Flagstaff. Au vinakata meu yacova na yabaki. E tukuna na qase qo, e rawa. Cava nomuni secret? Tukuna o koya, yalo vinaka. Yalo vinaka tiko ga na ilakolako qo, meda yalo vinaka. Right. Kania tiko ga na kakana donu, marau tiko na ka lalai, na ka lelevu iko sa rawata tiko ga na veisiga qo, marautaka tiko. Ka turaga, ka marama yalo vinaka ena ilakolako qo. Iko na yacova na 80. Au vaqo vei koya, au na 80 qo e sivi tale. Ko ga au sa tukuna vei kemudrau na nikua. Au na yacova na 2050. Na yabaki na noqu se na bula tu, sivi tale na 2050. Se na bula ga. Se na bula ga. Ya vei kemuni na veiwekani sema tiko mai, dua na itatau vinaka, tatautaka na turaga ya vei Mike na noa. Ai, se na noa, siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Io. Mo turaga ka marama dau yalo vinaka. Sa dina. Io, na cava na nomu secret, ni ko na yacova, iko se bera tiko mada ga ni yacova na yabaki ya. Cava na nomu secret mo na yacova kina? Mo sega mada mai vei keirau, me keirau na sivi. Au na saga tu ga meu turaga yalo vinaka. Au na kania tiko ga na kakana donu. Au na dau masu vakalevu na veisiga. Kerea tiko vua na Kalou me na dau vakabalavu. O Samisoni, io, nona kaukauwa na dra ni uluna. Nona tubutubu qo turaga qo me yacova na yabaki ya. Koya sa gati oka me ulumalai dua. Turaga kei na marama, sa na cavuti kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, turaga mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.